Ot ni ki ho. Chenga ka pi ki. Bong hi na bol pe lam. Lam ka ti lou. Mi thanom na pa chu. Ka support pi ji. Kei jong ka ginchang tha, ka tahsan tha, ba. Hitobang malsomna ichan diu ka ginchang tha. Lungpuma Pathen loupina iga phongdoh diu. Ka jachat pi poi, ka damna ka cross. Ka jachat pi poi, na thupha. Tia ka puma khosunga ding diu. मैं बिल्कुल भविष्यवाणी नहीं कर सकता। Ahivanga Pathen in hitobang malsomna eipeh kit. Sopi, Pathen in seinom anei hile. Themlut ho chu ka koi sanga, lunglou ho chu ka koi nem ahi poi. Alut ho toh, lutlou ho toh, ipu sa. Pathen a hinkho thah inei angai. Pathen, Pathen ipi lang. Hiche Pathen bom chu, Pathen bom ti bu. Sermon in kisei lou, kisei cha, kisei jou lou ti cha. Hiche Pathen bom chu Israel mite toh, amelma teu kitou tu tenga, kisat tu tenga jong, thutlung bom masanga koi man ngei ngei u le, Saul chu amaho ahi ji le. Ati le tulai, Pathen bom kiti thutlung bom chu hoiya hita. Saul lengpa sepai hat tah. Kichat neilou. Koi jong le dat theilou umlou. Gamdang bou angolpi. Saul lengpa chun gamdang, phungdang chang bou boipi. Israel mite na seiset le. Akisat ti nei ti ji. Ha? Israel nam. Pathen mite kingolpi. Leng dinmun a Pathen in sat pe na. Thutlung bom chu hoiya koi uvem, Pathen bom chu koi a la uvem, ati musah lou. Israel mite u kisei pi. Nam ngailu a. Tijeh a chu Saul lengpa, Saul lengpa phat sung sea chu, thutlung bom chu, amelmateu, Philistine te na la. Bala khu kiti khat khu, khomin Bala khu kiti khat. Hiche khu a chu koipi. Ama phat sung sea chu hiche Pathen bom chu anei lou. Hivang Pathen in, themgao Samuel in Saul a, O Saul lengpa, tahenga Israel leng in Pathen in lhen David chapang cha. Apa kan cha ma namuna Saul. Apa kan cha ma namun. Keiman kachin namun a chun Pathen in themgao Samuel asol ta. Kachin lang. Samuel nina bung, Samuel nina bung 16, chang 7 na ilai le. Themgao Samuel chu ache tan, David chu thao amu khum ding, thao amu ding chun Pathen asol tan. David chu David phat in chapang cha, anui jong ja. Chapang hoi, nang chu David ki masa pen a. Nang, ipi nang David ti koi khat. Ama hi Sungtijang president pu ding in khen nen lang. Na nui ja chu ama. Kona ta sa. Bang bang a chu themgao Samuel jong nui ja chu. Pai na. Hiche chapang pai ko Israel leng dinga Pathen na. Hiche pen a chu Pathen in hou ta. Samuel, Samuel, nangho mihem in vang, apolam bou na vet ji ve. Adung sang dan, ahoi dan, alim le mel bou na kisa le ti, na vet ji ve. Kei Pathen in vang, alungsung ka vet ji nahi. Pathen chu lampi hen lang. Chuti chun, Themgao Samuel chun David chu thao amu ta le, mu ta. David leng ahi phat in, a position masa pen. Hiche khoa chun Pathen bom chu Philistine ten ana. Sepai 10,000 kibun. Sepai 10,000 kibun ta. Hika chi vai la ding ahi. Pathen na thu Pathen bu kiven na. David lengpan akisa lelpi. Kisa lelpi masapen ding mo ahi. Boipi masapen ding mo ahi. Gamdang sang ijat kai sanga. Kungva Pathen akiphutna kungva. Gelkhoh masapen ngai. Sepai te kipat toh tanga, Levi mite chu pasal lang achesa a, Bala pa kon chun Pathen bom in jon ta ve. Hallelujah, Pathen loupi hen la. Amen. In jon ta ma. Kon in a jon lu ma. Chuphat in David lengpa chu alam ta ni. Alam ta. Lam chu imo, imo lam ni, imo mi chu na. Pathen bom kinei ngap lou. Pathen bom pun na, pun in, ei pau, pun in ti. Pun in kiti mo, pun in ni lo. Ei on pun in ti ai. Ta, pun a in ka sa ti pa ti. Pun in ati. Sa pau a tent, tent, tent ti chu. Fold kit thei, nopna na choi le le thei, pun in. Chui chu pun in. Choi le le thei. Chutah Israel mite chu sojourner, tribal ahi uva. Custom tradition jong permanent nei lou. Aumna na, aumna na ho, umchan chu, akopi pe uva. Pha na ma chu. Mesopotamia gam a cheu le Mesopotamia, Mesopotamia ho bang bang a um. Eiho chu, i bang Israel te sa ngai khat to la. Eiho, eiho kum ki chan le. Gam ki chi kum, i lai, i la, tui le, nam lai lo. Thim sin i hi le ti. Si pet ta chu ka he. Amo chu. Ei ram le gam, boina ding chu. Milong ma chu, anu lam ke, je le. Sa chom chom in permanent song, traditional song le, Israel pen le lo. Amaho chu mi um chan ve ba, mi um dan na chu copy pe, chi pe. Chi si a chu, sa ho, sojourner, chi si. Umna permanent le lo. Angai ahile, lampi a jong mong jing jing. Mun det nei. Pathen a tep gam chu hoilai ta? Canaan gam. Lungset ma, um ahi. Hivanga Pathen a dalha nom lou. Pathen loupi a. In, pun in a chu. Akoi ta. Akoi phat in, David lengpa chu lam te, alam a. Iti ta lam bang te. Ta bol ha, iti ta bol bang. Alam ta bang. Tel chin na pi ka ko ti ho la ti sun. Ahivang alam ta chu na. Abe ho ding bang, akoi behseh lou ti ve ta. Tuin, nam lam bol le, ti. Min hoisa chik le ta. Na ti mu ve, bol ve. Hmar ho, nam lam ta bol. Athi bol ve. Thi, thi bol le na. Thi ri bol le. Thi le nam lam bol thi. David lam dan ka het nu khatvei ka khol chu o, sim thei sisi ka sim a, ahivanga alam dan bang kisun. Ahivanga miten David avet dan i vet a ahile, World Biblical Commentary jong sim. Mi avet dan u hile, alam thim behseh lou hi ve. Saul chanu Mikal ana nuisi val chu, ana vet nom lou da. Hiche lengpa, ajachat lou dan, bol ti na. Ajachat lou dan, numei te ho dan, aga alam vel ki chu, kiphun ta chu ma chu. Aboipi ding, ma cha lou. Eiho hi boi lou na ding ni ngai na boi jing chu. Mi revival chan gam ta ba kei la, iti ka bol ta. Keima la kanu ding, iti lhagao malsomna phatthei nei kana chan thei dem ti ngai um lou. Iti lam ha? ham? Mi, Lhagao Theng sung pi jang ko in thil kit ahi. Ei jong thil kit a tung thei na ding ahi pa. I surrender, Lord. Ka kiphal theng ta. Ka kiphal theng e Pa, ti lou, ti a kium lou. Hallelujah, amen, amen. Hung ta, hung ta, ti lou. Khuma ko, tai hung te pa. Ye lo la. Next time, tam ko, ti ne, ti ne, ti si diu ta. Boipi lou, ti, ti boipi. Mano, mano la, kho khat. Kho khat a football final ti ko tiu. Football a pe. Football chu mi final hi phat a chu. A phat a kichai ta na. Mipi tension. A ngaito nau. A concentration chu. Field bou hi ta. Koi jong han. Koi jong. A kin sang hi ta. A boi tiu chu football bou. Chite ka chu mi tension ta, chite ka chu mi ni. Field sanga JCB natoh chu na vet lhon. JCB natoh. Ana vet lhon phatecha. Ana vet lhon. Mi chu koi jong hat dinga. Football bou kisan in ama teni chu JCB na vet lhon. Ana vet lhon. Aloipa chu ipi ti ham? Bulpa. Hiche JCB hiuvin kisem toh hela. Hiuvin kisem le ijat pi su ding ham? Boipi lou ding. Ding na boipi chu. Mi ti phattheina kachan ding ham ti. Eiho. Iphal lou lou le ibol. Mipi koi jong keiman hung lou diu. Nachate toh nahung kimuto lou diu. Itia kona chu, khat hung pan le ta. Nute ho ni tina, pate ho ni tina, nachate ho nahin ve diu. Iti le. Khat jong hung kilou. Kile la ngai. Doctor khat na sei bang bang. Sila na YouTube kana na doctor khat. Ipi sei ham? Doctor ho kalungdong nau khat um e. Ipi ham? Patient treatment ngah pi uva, thisan angai che e, ti ti, thisan pi ti mi tung jou ji lou. Ahivanga, operation chu themna bol kit le chu mi dim jing ji. Ei bok di loi, ei kip di loi, mi dim jing ji. Neo khat operation bol kit jong le chu. Na het pha, ei lo chu. A sopinu, sopipa tabanga, nang chu hi chu sang hi. Ahivanga, thisan pi dinga mi na hol ding khat jong hung lou ti. Adih dan na. Bang bang. Boipi di, Pathen hi ten bang boipi di, ana het na. David lengpa chun, chun bong bong chu kisan pi ta, alah ta. Pu dina, akoi pan, akipah, kipah jing tan David chu lam ta. Sei banga chu Saul chanu Mikal chun ta, ana kiphun a, ana kisen a. David chu ahilou lou a ana hou sing a. David jong chu hung han thim le, ana hung han thim le David. Hung hung toh a. Ven phatecha kasei ngai. Napa Saul non ei khen a, Pathen masanga kalam ahi ti nahet lou ham? Hiche sanga nasa in kalam a alai ding. Pathen loupi. Jachat pi um nei nati ham? Hiche sanga jachat pen jong kana ngah ngai ahi. David pan bol kha, abol kha dan chu Pathen lunghan hi kave ta. Mi lam boipi boipi jong hi, ijat ma chu, David dinmun koi ve. Mikal chu ipi ti ham, cha nei thei, nei thei talou dinga, Pathen gaosapna pi. Jonathan a, numei in cha abop thei lou le, gaosap in um hen ati jiu hi. Tulai a jong gaosap in um hen iti vang, iti hi vang vang. Numei cha nei thei lou, tabang a um teng ule. Society a jong um mapcha jiu, ajacha jiu, hilou. Kei vang si kanei hilai a kahet lou lai. Numei hon cha naga nei thei na pen tah. Reproduction system nanei. Hiche reproduction system nanao khat ahi chu. Mikal chu cha nei thei talou dinga Pathen in agaosap. Pathen in thu phatthei boh pi. Pathen in kichat dan dan kangai pha di. Thuthung bom chu ijat pai. Hoilai mun a che jongleu, thuthung bom chu Levi mite jonsah, Levi mite bou khoi thei, midang bou khoi thei. Ajonsah uva. Achena chan uva pui ji uvin. Atile, thuthung thah a chu, hiche thuthung bom kiti chu hoiya um ta. Ha? Hoiya um ta, mun hoiya koi ham. Hoiya Kangpokpi a koi ham. Hiche thuthung bom chu hoiya um ta. Um talou. Sitim thing, sitim lah ding jou talou. Sana dangka lungsa, sana dangka lah mohseh a mu thei lou. Thuthung bom kiti chu hoiya um ta. Pathen akiphonna chu hoiya um ta. Pathen a um, Emmanuel, Pathen lah um jinge ti chu photchetna hoiya, photchetna hoiya inei ta. Photchetna inei lou chu hoiya ta. Hoilai mun tah chu ham, photchetna inei, Pathen in alou um jing ahi ti pa chu. Thot Corinth bung 3 chang 16 i vet a ahile. Nalungsung uva Pathen Lhagao cheng toh. Nalungsung uva Pathen Lhagao cheng chu nahet lou ham. Koi hijongle hiche Pathen in chu subu a chu ama chu subu in um hen. Pathen a chu Pathen umpi hen. Hiche lunggel lungthim hi thuthung thah chu Pathen thuthung bom tabanga Pathen kiphonna ahitai. Hiche lungthim hi. Chujeh a chu Emmanuel, ilah uva Pathen um jinge. Pathen inei u hi. Chujeh a chu Pathen, chujeh a chu Johan bung 20, chang 28 vel a ahile. Lhagao Theng kisol u. Rom bung 8 chang 20 vel a ahile. Koi hijongle Christa Lhagao neilou chan chu Pathen chate hi um te. Juda le chang 28, chang 19 i sim a ahile. Phat um teng le, anop nop a hinkho man. Pathen hepha lou loi, Pathen hol um lou loi, mi hung suh nalai ding u hi. Amaho chu tahsa mi, Lhagao Theng neilou te ahiu hi. Pathen a thu Pathen. Tujan a hung kikhom ho chengse, Lhagao Theng kanei tai. Pathen Lhagao Theng kalungsung a cheng e, ti thei ijat um ding. Koi hijongle Christa Lhagao neilou chu Christa mi ahi pon ahi. Pathen in lang um jing e. Le Christian doctrine a lut tau ti, i thupi, i thupi a, i um den lou diu. Chuchun, photchetna phatah inei tan, Pathen umlouna neilou. I lou uva Pathen um jing nalai, mun jousea Pathen in um a. Ahivanga umlouna pen kahin sei diu tan ahi. Galilee gam a kin bolna masapen tah, Pakai Jesu Christan amite henga, aseijuite henga, ajah a ana seipeh banga chu, mihem chapa hi, michonse ho jeh a, michonse ho khut a pehdoh a um ding, thingpel a khetpeh a um ding, ni thum jou teng le thou kisa. Chubang banga chu Pakai Jesu Christa chu Calvary Cross a thingpel a thingpel a thi phat in, seijui ho chu kicha pumpum a, hinkho bang dan, dan chunga pon bang dan, insunga chu kikhum, insunga chu kikha khum uva, Juda te kicha hinkho bang dan. Chipet tah chun Pathen thu, Pakai Jesu in asei, Galilee mite koma asei chu ahet lou ding ahi. Jacob nu, Mari, Mari Magdalene ho chun ahet lou ding ahi ta. Ana seisa mo hi chu la. Galilee a hung pera le ta. Peter ho le na se ma. Mihem Chapa hi chonse khut a amatsah diu. Thingpel a khenbeh diu. Ni thum ni le athokit ding ahi. Kipan utin gache ute, lhan lam jul ute, ve ute, alung um nalai. Agave ule, Pakai Jesu Christa lung chu agave ule. Lhan kot sung aman jiu le, hiche sung chu ana kichon ta. Amu phat kidang asa ta. Agave ule, tongkun, ipa ba. Tongkun keuseh chu agamu tauvin ahi. Pathen in athum phatthei boh peh. Chuphat chun akicha lheh jing ta. Akicha pet tau chun mi ni kun van la nasin. Mi ni akoma hung ding lhon in, ajao a tabang in asei tauvin ahi. Ven kicha in. Ipi dinga, mithi ho la ibola hinga nahol u ham? Pathen in athum phatthei boh peh hen. Pakai Jesu Christa chu athi e, athi tai, kiphotchetna chu. Tongkun keuseh agamu. Tongkun amu phat in Pakai Jesu chu athi ti hen. Athokit tai, kiphotchetna chu vana kon in mite min sol a. Athokit tai, ti thu hi sei ta. Aum tapoi, chikong mun hin hol ding. Aum tapoi, ni thum ni in athokit tai. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hmar kho ni na kache le. Hmar khat in auto he a. Auto mai a kisun chi pi a. Jesus is who ti. Pakai Jesu chu koi ham. Tulai min a ha khul. Ajeh chu Pakai Jesu Christa nature ni nei. Humanity and divinity. Humanity min a hetthem thei u, amihem hina pau na. Ajeh chu eiho tobang. Dangchah thei, gilkel thei, natsah thei la. Eiho tobang a mihem ahi ahile. Adam sunga chu, Adam pet a chu. Thil phalou chonsetna iham khat vang chu gel. Ngaito thotho ve ta, ti hi mi tamtah in atahsan e. Ahivanga chu tabanga mihem chapa, Pathen chapa, Pakai Jesu Christa chu thil phalou ham khat ana geldoh khat le, ana gel ji ta le, Pathen iti thei lou diu chu qualify lou ta chu. Chijeh a chu solchah Paul in ipi ti ham. Khat Korinth bung 12 chang 2. Koi hijongle Pakai Jesu Christa hi lhagao a lou chun min Pathen ahi ati thei pouve. Hallelujah, Pathen loupi hen. Na mihem themna chetna chun, you don't try to understand or comprehend who Jesus is really all about. You will comprehend only with the help of Holy Spirit. Until unless you are bear witness by the Holy Spirit, you won't understand. Kathim ta ve. Lhagao. Lhagao Theng a hung lou chu, kon jong Pathen ahet thei lou. Eiho. Ai, kihetsah, ai ka kum pa. Silo nang ka bol sa. Abu neo a poisa bang bang ai nai. Lhagao lang jong BA, MA kita ta. Manmol a kache uva, ikhat ta i Jiribam Valley a. Mi tah kan lam. Houin jong chu kihot jing le kilo. Iti ka kipao ta. Kipeh ta chu. Lamkai khat. Te a te ta. Te si ta hi ta. Chipeh bia ni tong. Mi chu vet le le a. Bang na mi kisi ma. Adei lou, hidih lou. umdan bou ka dei poi ti hi dih lou. Hoi ka kikhen uva. Eh, pa. Iti na ngai ham, tu i hui i program. Apha ba jing, itobang thu hai e. Nakhupi chu na bet ding la, na pa. Ha? Nakhupi chu na bet ding la. Eiho pa, lhagao ti ta. Lhagao ti ni. Lhagao ti ta na, chi a tu chat tu ta lo. Eh, pa me ti ma ti. Ma no lai lhagao ti ke tu. Lamkai pu lhagao te ta, akipa te ta. Ama chu akipa ati na sei ai ti, i mai tu ha ke poi. Na sei sei na bol bol le bol na ka na bol sai sai ta. Lhagao lam hi dictatorship bang bang a pui tu jiu chu. So bang ka bol sai ta, eh? Kei ma, ngai ka lo. Tunia na mangcha na pui theina dinga, tunia na revival ngai. Amen. Tua la hoi na pui dinga hi, tu pe na na la theina revival chu ngai. Tua la ka pui a ho, hi na pui dinga hi, tu pe na lhagao a. Lhagao pui a na pa ho ahi. Eman tu ta lo, ipi dinga na bol kiwa, tabang chun mihem pui thei na. Lui mithi longin an kai thei lou. Lei mithi mithi. Jordan gal kai jou thei. Mosi tabang a. Tina Mosi ka, na na lira. Lu jou louvin, lal thulhung a phura. A stanza chu ipi sei ham? O, kei khum kana thar chu kahi. I nei lou cha chu. O, kei khum kana thar chu kahi. Ka hratna ringin lhung jou non ing. Jingkhum lal Jehovah in mi thui ta. Ram in hoi, chu ngam chu la kati. Pathen na thu phatthei boh. Kei jong ka na tak gam hoi tak chu ka gal ding. Hinla ka mihem hatna themna chihna mang lhung jou pon kati. Ahivanga Jehovah Pathen eipui lhung ding ahi. Pathen loupi. Na deidan bang bang pui tum hi un lang. Lhagao hi na deidan dan in pui hi un lang. Lhagao toh chun nang pui hen. Tulai deidan a, committee kai nung nei kai ti nung lou le nung lou. I nungchan a hi Pathen ka mi bol le na, i nungchan a. Chu, na nungchan a na bol a ahile, nang pui a mi hung pui ve tina ahi. Nang chu koi ham khat na pui ding ahi, na thu hilou ding. Nang puipa thu pui ding. Kei jong ve diu vin. Ina ka che kum le, ka tha chol thei, lheh jin ka nu in. Boi, ana kichol ta vo, eiti ji. Ahivanga, kon ta ko le, hung thim thei ji lou. Sei sei uva, hung chan uva, kilang lou, ipi a phatchomna. Eipui a, Lhagao Theng hi, Pathen loupi hen na. Photchetna phatah nei. Pathen chu Emmanuel ahi. Umlouna neipoi. Hivanga aumlouna chu hoilai na. Ipi dinga athi hona. Ahi mana bol lou. Ibola mithi hola ahi mana bol lou. Mithi khu a hi Pathen umlou chu. Pathen loupi hen. Thina tur chu sual thiltithei ahi. Mahse, Isua jal a hnena chu kan chang ta. Thina vang Pathen eipe hilou hi chu. Thina vang Pathen eipe hilou. Pathen a muna hung doh jong hilou. Chonset jeh a thina um ahi. Chujeh a thina toh Pathen hi kijopna neilou. Luka bung 1, Luka bung 20, chang 30 chang 8 i ve a ahile, Pathen chu mithite Pathen ahipon, ahingte Pathen ahi bou. Jeh inem itile, mi Pathen a thu phatthei boh ding ahi. Amen. Pakai Jesu Christa chu athi tai. Athi ti photchetna nei na. Aponsil dalha chu ahi. Thum ni na thokit tai ti photchetna nei na. Vana kona mite ni, Pathen in hinsol, chite ni, photchetna khat ahi ta ni, chupa ni, Mari Magdalene, Jacob nu te, akile kit uva, aga sei pan tauve, ahi pa ana tahsan lou. Ipi jeh a tahsan lou ham? Mihem chu atho kit ji pouve, ati uva tahsan lou hilou. Jew society a, society lah a public place a numei hi pao theng lou hi chu pao phal lou. Pathen chu thokit tai ti chu numei ho chun aga sei chu. Chujeh a chu tahsan lou hi. Ahivanga, Peter chu, amol pen pa ti pa. Ha? Ani pu ta. Pakai Jesu in asei chu. Thum ni ka thokit ding. Keima tah ka ching ka pe. Ka chi ta. Peter in aga mu phat in, Hallelujah, amen, asaba, kile kit tan ahi, hallelujah. Hin loupi hen. Kei jong kati le Pakai. Tua chu BD ka sim lai Christology. Study of Christ. Christ, Pakai Jesu Christa nature ka sim u hi la. Kei jong kati na hi. Pakai Jesu Christa thokit ding ta le. Ken jong hui pu ding. Tahsan thei ve ta. Athokit phat in Pathen alhing jou ahi. A qualified ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen. Eiho ithi tau, eiho jong. Ithi tau, i Christa sohcha. Paul in asei banga. Galati bung 2 chang 21. Christa thingpel a khenbeh kahi khang ta. Kathi tan, ahivanga hinga kahi. Jina miti le, ahinga chu kei ni tapon kei a um, Christa chu hinga ahi ti banga chu.